lamkai kahi. Student lamkai kahi. Khuchi khuchi lamkai kahi. Pengthah lou a lamkai kiti hi danger tah ahi. Nanga dia danger. Na mite dia danger. Tijat um tah ahi. Mitcho khat in hung o, lampi na hing te na che dem? Lhagao a mitcho hon tahsa le lhagao a eilamkai jou va tuni chan a, i nam u tahsa lhagao hiti ta hela. MLA di jong apengthah ngai. Sum nei nei. Ami nei nei. Kepchal a kai ding thotho. Ga taopi thei houbung lamkai um nalai chu. Nang tao hih jong le chun min a kepchal fu le kai thotho de. Tahsa le lhagao a hinkho man dan dih thei tapoi. Tunin kigel u te. Pengthah lou nam lamkai hi da. Houbung lamkai hi da. Hichun tunin sopite ho, ngaima pou te. Pengthah louna na nahile tunin phaten kigel in. Achaina a, mi pengthah lou kipengthah sa ho hin chonsetna akicha pouvin, molpho ding joh akicha. La kasem in, chonsetna kicha louva, molpho ding bou kicha a, kana tin. Mi pengthah hon vang chonsetna akicha uvin. Mi pengthah lou hon vang, min amu lou pou le, akhoh poi ati ne. I molpho lou pou le, ati uvin. Ka sopi, chonsetna kicha thei nailou. Molpho ding joh kicha nahile, nang hi Pathen lhagao puihoi hipon nate. Pengthah lou nahi ding ahi. Sei ding tampi um nalai hijongle, ka sopite ho, ka tup pen hi, na pengthah ding hi ahi. Na hinkho phaten kigel in tuni. Pengthahna kicheh neilou puma, leiset hinkho naman hi kichat um tah. Na neh le na gou jong panna bei ahi. Na chihna thepna jong panna bei ahi. Na loupina, minthanna, na melhoina jong panna bei ahi. Leiset a na nei jou, na dei jouse nei lang gotmuna na chai peh phachom ding ham? Ka sopi, leiset thila boi phat ahi tapoi. Van lam boipi taute. Hinna lekhabu a na min um ding hinam? Na kinepna chu dih ding hinam? Hichun Korinth thot nina bung 13 chang 5 na, nang le nang kikhol in, tahsan a um nahi hinam? Angai jouse Pathen in phatthei eiboh peh tahen, ka kipah e.